Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Nakuna ni Gardo kanila kay Ignas nga ituloy na timanganop kani General Barbosa. Ngam pinatigmaanan tila kay nga ganad. Iti sa bali abangir, nagsarita dadayana ken Lindon. Nadakamat ti balasang nga amangano nabutbuteng lang ni Ruben. Iso adi na kayat ti agparang iti daydi akanito ti kasarda. Insungbat mo ni Lindon apanggap lang ni Ruben alokwen ti balasang. Iti dayta gundaway, nagturong da Brando ken Doña Dolores iti bangko. Tapno idulin ti Doña tinaurur na akwarta. Ket pangpanggapen nan ti pumanaw. Kabayatan na, iti panagmaneho ni General Barbosa. Nadlaw na nga damang sursurot ken kuana a motorsiklo. Itagagayem, tenggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Awanan yaman na, Lindon. Agdamag kalakanyag, no adda pagparparikutam. Awan, ti makailasin a taom, dagiti napapatay. Tiag parang lang iti platter dagiti pulis, ket gagangay la kriminal, dagiti nakaengkwentro da. Iso, baliwan tantulangan ti agsarita, Lindon. Bay, tiawanan bain na nakamotorsiklo. Nadlaw ko, asyak ti surusurutin na. No agsikuak, agsikumet. No takas, ti panggap dayta tao. Mapaay lang. Gapo, tayo suti unaek, apatayan. Ti paltog ko. Si puta ka na imbag, iti side mirror. Tapno may saganaak, no anyaman ti aramidan na. Sige lang. Suruten nak, iti papana. Amok anadlaw na ko na sumusurot kan ko na. Nag-inaya din iti panagmaneho na. Gusto lao na timbaga kanyak ni Tata Ignas. Nasipot day taahing ral. Nalakalaan na amuak no sa dino ti pagnanaidan na. Kapot na imbaga ni Tata Ignas. Pinaltugan na ti General. Minsan kang agpaligi. Itay pa yan nakasagana ti paltug. Dahil manan. Punteriak ti pilit tilugan tapno sana makadayo pa iti General. Masubok ko itanon niya ti kabailan ng aramidan. Nasigla ti awanan bain. Jak mapuntaan. Hasino nga tadayta? Nabayadan nga tadayta tao amang ligidar kanya. Nabayaga panawan, ngawan tinagbalin nakabusor ko. Tilang malagip ko anaudi anakalaban ko ket ni Ignacio. Sursuruten naklata. Diyos ke, napuntaan ti pilit tilugan ko. Kontrolek ti manibela, tapno sana kamay dungpar. Aday ta, nagsardengan tilugan. Sana kaya mapalin a bumaba. Sana sinsinan ti kabusol ko. Sa dino ti ayan tinangpaltog niya. Awan maten. Jak na siputan no sa dino tinapanan na. Kartingak ti rumwar ket sapulek ti awanan bain. Boss, apay ka di. Itay ka pa asa na makaid na. Sa balit agparparig na kanyak, Brando. Kalat nga min apinutad ni Ninong ti saritaan mi ti cellphone. Boss? Kaslaad da narikna na apagpaggadan na itay nagsarita kami kinininong. Iso apinutad na adagosan ti panagsarita mi. Sapay la ko matawan ti dakis ang mapasamak ken kwa na, boss. Wen nga rod. Sapay nakaalerto tayo ita. Gapoy ti pamaltog ang mapaspasamak.
Italaang nga datimpuar akabusor tayo. Boss, Brando, sabali ti umapay arik na kanyak. Isungag bantay kayo anaimbag itaglawlaw. when boss? Sinawar kun ti aglawlaw, nyamjak makita ti awanan bain. Kelata nagpukaw. Awan meten sabali at dalan na pagdalyasatan na. Asino nga taday dya tao? Kanan niya ti panggap na kanya. Panagkunak, nagdakiwas metla dagos, kalpasan na pinaltugan na ti pilid tilugan ko. Wah, agsubli ako iti ayan tilugan ko. Kat sukatak, ti pilid agimluong. Hops! Dandani akon, at dalagayam iti san unay nga dayo. Kumlebak dito yayan, tinatumba da kayo. Sana ka basta makagaraw. Gapot amayat, tinagpwestuhan na. Dayjay, tiawanan bayin. Adyak na puntaan. Oh, di nakmabalin na pagayayaman. Naskan, amatay ka, itamit lang. Agarudo ka kun nga umadayo. Umakarak iti paglamangan. Sige, paltugan naklaan. Agsaysayang ka lang iti bala. Iti kanito amakaalaak iti napintas at tiyempo. Sikan ti patayak. Ikagumaak ti agarudo. Kakadwa, bilin ni Boss Lindon ti panagan na tayo. Mapantayo ita iti may sa safe house. Tapili nag-anaimbag dagiti daddo matattao tayo. Juan, Brando! Ora siya, makarik na akmat iti panagdanak. Gapoy tagsasaro no apamaltog ang mapaspasamak. At atimpura kabusor dagiti sindikato. No asino man dayay, nasken na patayin tayo iti kabitan na panawan. Juan, Brando! Agmay may salayang dayay ata. Purpur tiya kanyak ti kinasya sino na. Ha, Burnok, isardeng mo dagos ti kotse. Juan, Brando! Nugan ni General Barbosa na ita nakaparada iti igit ti kalsada. Juan nga, peso! Kanya ti aramiden na iti daytoy a lugar. Ha! Kanalbong ti baldog. At dalaki ti karangrangit ni General. Kartangan tayo ti bumaba kakadwa. Surutan tayo ti pagtatawudan ti kanalbong ti baldog. Sigurado ka iti daytang ipagpagam, Brando? Wen boss, tinulungan mi ang makirangrangit ni General Barbosa. Asino ti karangranget yo? Agmay may salayang. Nasiglat boss. Marigatan kami amang parmagkinwa na. Anya, nagado kayo. Ngem marigatan kayo amang parmak iti may salayang nga tao. Nasiglat na talaga boss. Pudda kundi saritaan ta boss. Ipakaamok lakin ka ti agdama ang mapaspasama kita. Bye! Pitungag pangato ti kakadua ni Brando nga agturong kuma iti safe house ko. Ngem apay anak ko na ni Brando amarigatan da amang parmak iti may sala a tao. Kadwa da pa nininong. Nasken tinaan-anay itan a panaganad. Gaputa dalimed akabusor mi. No adda pagparparikutan idi ni Senyorita Diana, ibaga na dagos kanya. Awan ti mailimad na, Alona. Manang Celia, marik na kanaanos ka. Nagmayat kat ngatan, no kaslakan ka kasing patiin ni Senyorita Diana. Alona, iti kaano man, saan ang nagbalin ang nasingpat ni Doña Dolores kan ni Senyorita Diana? Kanayon na nga ungtan kan pabainan. Kasla saan nga anak ti pangibilbilangan na kan ni Senyorita. Tinapatagla kan ni Doña Dolores, makaigam iti dakkel agatad. Anya? Dayta ti agpayso nga ugali ni Doña Dolores. Managing bubukod nga ina.
Dengdengdek ita iti saritaan nyo ken ni Alona. Gaputa adda aklang iti saan unay nga adayo. Naulpit gayam ni Dunya Dolores, Celia. Wen Tata Ignas. Diyak maibagaan na saya at atao ni Doña Dolores. Diyak la maibaga ka ni Alona ti amin. Taamangan numaamuan na akaayan ayat gayam ni Ruben ni Senyorita Diana. Uwan, Celia. Pilyem laeng dagiti ibalikas mo ken ni Alona. Amangan numasakitan laeng. Gaput ay ayaten na ni Gardo. Wen Tata Ignas. Diyak mababalaw no agayat launay ni Alona ken ni Ruben. Gaputa na singpet kan adaan iti may sa asaw. Isu na laeng tanapukaw ti lagip na. Saanan ang malagip ni Ruben tinagtaudan na. Celia. Bayak at ilaangan panawan ti mangadeng para iti pagsayaatan to ti amin. Babaan ka ni Ruben, maipupok to dagiti dakas at tao. Kang runaan dayjay alindon. Di nakpaila ka sa sarita. Gaputan na pudot ti ulok, Doña Dolores. Agpakada akla kumakan ka. Di ka di makawaawat, ha? Imbagak matankan ka at di nakasarsarita. Mama, Lindon, anya ka diti mapaspasamak dito eh. Ipanaw mo ti inam dito'y samok. Jak kayat ti masingang agpampanunot. Mama, umaikan. Agpakada akla kumarumwar. Sa anak mo't nga agbayag iti papanak, Linton. Nita, ipilit mo lata ti rumar. Natangkan at talaga ti ulam. Agawid akmat laadagos apaman amalpas daramitak. Mama, saan kumaan natangkan ti ulom? Abay ngamin nga ipilit mo ti rumwar. At dangarod kayat ko nga aramidan iti ruwar. Iso akayat ko ti rumwar. Oh, talaga natangkan ti ulam, Doña Dolores. Ipilit mo lata ti kayat mo. General, awanan tagpapaputok. Ang mga nung naglibasan da dya ka, Busor. Jak kasapulan ti tulong yo, Brando. Iso pumanaw kayon. Kabalak da ito'y. Mangrugrugi pa'y lang agbara tirik na kamakirangranget. Nabayag nga minapanawan, asaan ka nakipinaltog. General, Kaslay ayam la kanyak da ito'y. Ngemakunak, anasiglat tinakalaban ko. Nugagangay la kriminal, itay pa'y anatay. anya? Pumanaw kayon kadagiti kakaduam. Gaputadyak kasapulan ti tulong yo. Nawatan yo. Wan, General. Kakadwa, pumanaw tayo niti dayto lugar. Awan, Brando. Awan metlat sirbi ti panang tulong yo kanyak. Agtignaya kon. Amangan nuad dalang iti aglawlaw, ti agmay sa akabusor ko. Asidag tayo ni tayang tilugan, kakadwa. Nga magsipot kayo lata. Amangan nuad dalang iti aglawlaw ti kabusor tayo. Wan, Brando. Makamon na General ang mga nup iti dayay. Napabitak tilugan tayo. Ayan. Di matlugan ni General Barbosa tinapabitak. Dayayan tinakamotorsiklo ka, Busor. Manaman. Pakamatan tayo, di bala! Tira! Visit! Saan tayo napuntahan? Nakadayon ti awanan bain! Ponyeta! Napapatak ti lugan ko. Jak mapakawan ti awanan bain. Agbayad iti nangina. General, pinakamatan mi iti bala. Ngam napahay kami lang. Nagpartak ngay matayo. Nailasin yo ka di. Dayjay akabusor. Saan, General? Nakahilmit ti awanan bain. Ala, awagam dagiti daduma kakaduam. Ibagam kadakwada nga umay da tayo sukunen dito'y igid ti kalsada. Kastagayam tinapasamak ninong. Wen, Lindon.
Napabetak tilugan ko. Kastameten tinagluganan da Brando. Ninong, nalaing ti awanan bain nga estranghero. Narigatanak amang parmeken kuana. Aniya? Day tatipudno, Lindon. At daan iti naidumduma awagas iti panakilaban. Saan basta gipaputok iti paltog. Aramaten na ti puso ken isip na tapno daras amaparmek na ti kalaban. Ninong, gapu iti daytoy amapaspasamak. Bumarbara manen teriknak. Nabayag, ajak nakarik na iti gagar amakirangat. Aniya? Tilang met nagbali na mortala kabusor mi idi, ket ni Ignacio. Tis kalawag baster, iti sabali a probinsya. Ninong, saan ka nagbalin a general, numay saklang amenel. Nalabi taday di at tao, ket adda pa kay naigan na, kini Ignacio. Aniya? Wen, Lindon? Adu akaso, ken panagimbistigar, tinaramid ko. May saak anang ato nga opisyal iti armada. Saan ka basta-basta maparmeg, iti agdadamula nga elite killer. Elite killer? Kunayo, Ninong? Wen, Lindon? Kayat na asawan. Saan amatukod ti kabailan ng aramiden. Ken dagiti mabigbigbig iti kagimungan ti punteriana apatayen. Pakairamanan metten dita dagiti opisyal abuklis ken mananggundaway. Oh, nakapanawan dito yung mansyon ni Ninong. Impabulot ko pa ilakin ko natin may saka dagiti lugan ko. Nabagas dagiti imbaga na itay kanyak. Brando! Apay ka de, boss. Ituloy yu asapulen dayjay alakay Ignas. Amangan no adda pa kay naigan ng agpayso iti agdama akabusor tayo. Matumbal, boss Lindon. Naibusanak iti bala iti daydaguntaway. Granada ti inaramat ko ng pabutak kadag iti luganda, Tata Ignas. Gerdo, saan pa'y nga oras ni General Timatay? Addan to pa'y sa bali agundaway. Uwan, Tata Ignas. Timulong dagiti grupo ni Brando nga magpapadadaan na pahay amang parmakanyak. Mala, aginanakan, Gerdo. Amok anabannog ka. Agtignay kan tumanon iti sabali agundaway. Uwan, Tata Ignas. Anya ti sumarunong aramidan ni Gardo. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.